Au cœur de la vaste vallée des sabots rêveurs, là où les herbes dansaient sous le soleil, vivait un jeune poulain nommé Vif-Argent. Sa robe était douce comme le sable chaud, et sa crinière, d'un blanc pur, flottait au moindre souffle de vent. Chaque matin, Vif-Argent observait les nuages filer dans le ciel et rêvait de galoper aussi vite qu'eux, de sentir le vent frais caresser ses joues. Il aimait écouter le murmure lointain des canyons et s'imaginait explorer chaque recoin de son monde, avec la rapidité d'une étoile filante. Ses petits sabots tapaient doucement le sol, impatients de courir. Un après-midi ensoleillé, Vif-Argent gambadait près du ruisseau scintillant, un petit cours d'eau qui chantait joyeusement. Il cherchait des fleurs aux couleurs vives quand, tout à coup, un éclat doré attira son regard dans le sable mouillé. Curieux, il s'approcha et découvrit un petit objet, plus brillant que toutes les étoiles, doux au toucher et vibrant d'une chaleur mystérieuse. C'était une pépite dorée, de la taille d'une noix, qui semblait chuchoter d'anciennes histoires. Vif-Argent la ramassa délicatement avec ses lèvres, sentant une énergie douce l'envahir. La pépite dorée des souhaits volants, comme Vif-Argent décida de l'appeler, tenait maintenant dans une petite bourse en tissu qu'il portait autour de son cou. Il se demandait à quoi elle pouvait bien servir. Un jour, en regardant un papillon multicolore s'envoler à toute vitesse, il ferma les yeux et souhaita de tout son cœur pouvoir voler aussi vite. Un frisson doux parcourut son corps, et quand il ouvrit les yeux, il sentit ses pattes plus légères, son cœur battre plus fort. Il fit quelques pas, puis un petit galop, et fut surpris de la facilité avec laquelle il se déplaçait, comme si le vent le portait. Peu de temps après, alors qu'il se promenait près d'un grand cactus solitaire, Vif-Argent entendit un petit couinement. C'était un petit oiseau, tombé de son nid situé tout en haut du cactus épineux. Le petit oiseau piaillait, effrayé. Vif-Argent, sentant la chaleur de la pépite, pensa à la vitesse. Il ne voulait pas faire de mal, juste aider. Avec une agilité nouvelle, il contourna le cactus en un éclair, puis, avec une délicatesse surprenante, il utilisa sa longue queue pour faire glisser une feuille d'agave, créant un petit chemin pour que le bébé oiseau puisse remonter doucement en sécurité. Ce jour-là, Vif-Argent comprit que la vraie vitesse n'était pas seulement pour courir le plus vite possible, mais pour être agile, doux et utile. Il s'entraînait à glisser entre les rochers, à sauter par-dessus les petits buissons sans les abîmer et à sentir le vent sous ses sabots. La pépite dorée des souhaits volants brillait de plus en plus fort, comme si elle était fière de lui. Vif-Argent courait avec une grâce infinie. Ses mouvements étaient comme une danse, un ballet joyeux avec la nature. Il ne cherchait plus à être le plus rapide, mais le plus harmonieux avec son environnement. En fin de journée, alors que le soleil se couchait, peignant le ciel de couleurs orange et rose, Vif-Argent retourna vers sa douce écurie, le cœur léger et rempli de joie. Il avait découvert que la magie de la pépite dorée des souhaits volants l'avait aidé à trouver sa propre force, sa propre vitesse, celle qui venait de son cœur. Il n'avait pas besoin d'être le plus rapide de la vallée, mais il était le Vif-Argent, unique et merveilleux. Il se blottit dans la paille chaude, la pépite scintillant doucement, et s'endormit en rêvant de nouvelles aventures, sachant qu'il était capable de faire de grandes choses avec gentillesse et agilité.